Hello, RVA ah thawngṭha rak ngaitu unau vialte hna, nihin caan ah hin nan rak dam cio hna lai tiah khan zumhnak ka ngei. Nihin Paska puai zarh chung i Cawnhnih April thla ni sarih i thawngṭha kan ngaimi chungin khan ruah awk tete cucun kan thlarau rawl caah khan cheuh awk kha kan um hna kha um. Cu si sa cun hi Johan a ngan pakul hme 11 in 18 chungah kan rel tikah khan Maria Magdalena i a nuncan ning le cun Bawipa Jesuh Khrih ai bochan ning, Bawipa Jesuh Khrih a dawtnak, cucun Bawipa Jesuh Khrih nih a dawt a dawt kha a hngalh tikah le a sualnak vialte kha a ngaihthiam kha a hngalh tikah khan Bawipa Jesuh kha lei ah khan ai mer i Jesuh Khrih kha amah sin lawng te ah khan um a duh timi kha kan hmuh. Hi cucaah Bawi Jesuh kha an thah i a ruah an vui hnu hmanh ah khan amah sinah i chiah zungzal kha a duh. Cucaah thlan chung an vui hnu hmanh ah khan Bawipa Jesuh ruak vuinak hmun ah khan a va kal i thlan pawngah khan a ṭap i timi kha an theih. I mah a ṭah a ṭahmi kha zei si cun Bawi Jesuh kha zeitluk in dah a dawt. Minung kan sinak ah khan nu le nu a bikin kan nu le nih khan fale an thih tikah asilole an pa maw an pu maw a thih tikah khan an nu maw an pi le maw kha zan tin te zing tin te kha anmah ngaihnak in khan an ṭap zungzal. I khakha zeitluk dah zei caan ah khatin an ṭah ti ahcun a hlan lio ahcun zeitluk hmanh khan rak i rem loin khan rak i sihua hna hmanh sehlaw minung pum in von i ṭhen tik le minung nunnak in von i ṭhen tikah cun hnamio tuk i an kan ti lai an hraphria tuk i khan an ṭap i an ṭahmi hna kha zei a si cun an sian lo mi kha a langhter a si. Hi hika Maria Magdalena nih khan kan Bawipa Jesuh kha hi vawleicung nunnak in a liammi kha lung ah a siang hrimhrim lo i a nun ah dongh tiang Jesuh Khrih he um ding lawng kha a duh. Cucaah Bawipa Jesuh an vuinak hmun ah khan a va kal i a va kawl tikah Bawipa Jesuh Khrih kha a rak um ti lo, a rak tho cang ti kha si. I a rak tho cang hnu ah khan hi Maria Magdalena nih zeitluk in dah a ka dawt, zeitluk in dah a ka kawl ti kha a theih tikah Bawipa Jesuh Khrih zong nih khan Maria Magdalena kha a langh i Maria Magdalena sinah khan bia a chim. Ee, ka zultu hna sinah va kal law chim hna law, ee, Galilee ah ka kal lai. Nan pa, ka pa le nan pa sinah ka kai lai, tiah khan va chim hna law, tiah khan a ti tikah khan Maria Magdalena nih khan ka Bawipa ka Pathian a si ti kha a hngalh tikah khan a Bawipa a Pathian i fialnak ning te khan a va kal i Bawipa Jesuh fialmi kha a ṭuan i ṭake le ah khan Jesuh Khrih a dawtnak kha a langhter. Dawtmi unau hna, nang kei zong nitin te ka nunnak ah hi vawleicung kan nun lio ah hin Pathian hei siseh, kan u kan nau hna hei siseh, a caan caan cu a sin kan pi lo caan zong kha um. Sihmanhsehlaw kan nih hi vawleicung ah pumsa lei in khan kan i ṭhen mi kha kan sian lo bantukin khan le Maria Magdalena nih khan a Bawipa a Pathian kha kaltak ding kha a sian lo i a kawl bantukin khan nang kei nih nitin te kan nunnak ah hin Kan sual kan palhnak kha tampi um ko nain khan Bawipa kan Pathian kha. Kan pa le a pa kha ai khat caah khan unau ṭafar kha kan si tikah kan herh kan bau tikah khan amah thotho kha kan bawmhnak kha kan hal ding a si. I kha tikah khan kan vialte zong nih khan kan Bawipa kan Pathian kha hi vawlei cungah kan rak hlawt caan zong um ko, kan kaltak caan zong ko nai khan kan in i atu ah kan Bawipa Khrih nih a kan kaltak tikah khan kan i Maria Magdalena bantukin khan amah kan dawt taktak a si si ahcun amah kha kan kawl lai. Kha kan kawl tikah khan Bawi Jesuh nih khan amah a kawlmi paoh kha a kaltak hna lo i amah anmah sinah khan a rak ra timi kha kan theih tikah Maria Magdalena sinah khan ai langh i Ka Pathian le na Pa, na Pathian sinah ka kal rih lo tiah khan a ti bantukin khan kan i vialte zong nih khan hi hi tipil innak in khan a u a nau ah khan a kan ser bantukin khan nih hi kanmah zong nih aw kan u kan nau tiin khan kan hlam ve bantukin khan kan amah zong nih khan ka u ka nau ti khan a kan a kan hngalh a kan theih tikah khan zeidah a herh si cun Maria Magdalena kha va kal law ka lamkaltu hna kha va chim hna tiah khan a ti bantukin khan a tho ṭhan cang timi kha va chim hna law tiah ti ti bantukin khan kan i vialte zong hi hi a thawhṭhan lianngannak le cucun sunpar liannak i vancung ah a kai lainak kong zong hi lamkaltu hna sinah va chim awkah ṭawn pek si bantukin khan kannih vialte zong hi a u a nau bantukin khan a kan ruah caah hi vawleicung khuazakip ah va kal u law timi kha a tho ṭhan cang timi cun vancung a kai la timi zong kha a thei rih lomi pawl kha Atu ah a khansa rih lomi pawl kha va chimh va ruah ding ah khan kan Bawipa Khrih zong nih hin kan nei vialte zong hi a kan thlah ve timi kha kan i ruah in khan Maria Magdalena nunnak kha kan zoh tikah a hramthawk in a lai dongh tiang kha kan zoh tikah khan Amah cu amah a hmasa lio ahcun misual a rak si ko, hlawhhlang nu a rak si ko. Sihmanhsehlaw a sualnak aa ngaichih i Bawipa Pathian nih a sualnak vialte kha a ngaihthiam dih. Kha tikah Maria Magdalena nih khan ai lawmh tuk ah khan Bawipa Jesuh kha a kawl. Bawipa Jesuh kha a kawl hnuah khan Bawipa Jesuh nih a fialnak bantukin khan a va ṭuan. A nun, a nunnak dongh hlan tiang kha Bawipa hnatlaknak, Bawipa duhnak cun khan rian a ṭuan. Cucaah Catholic Bupi nih mah cu mithiang Maria Magdalena tiin khan upatnak kha rak pek a si. Cucaah nang ti zong Bawipa Jesuh a u a nau a chungkhar rualchan kan si kan ti si ahcun Bawipa kha a kawlmi si zuam a si. Bawipa kan kawl a si ahcun kan sinah a ra lai i cucun a u a nau taktak kan si timi kha kan langhter si ahcun amah zong aw hihi vawleicung ah a ka thei rih lomi hna sinah khan hihi va chim u law timi a kan fialmi kha ṭuan awkah khan kan i thawh hna lai timi kha cheuh awk kan duh hna. Kaa lawm tuk hringhran.